ជំរាបសួរមិត្តភ័ក្តិបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំមកនិទានរឿងជាភាសាអង់គ្លេសនិងខ្មែរគឺរឿងព្រះគោព្រះកែវភាគ5ខ្ញុំនិទានជាភាសាអង់គ្លេស Therefore the second flight the Khmer king was extremely worried because he didn't know where to find a cook that could defeat the cook of the king of Siam. He sent his men to look everywhere for the strongest and cleverest cook in his kingdom. During their search, his men eventually met Nương Pơ in her palace. They told her of their dilemma and then brought news of her back to her father, the king. The king and his remaining daughter realized that only Nương Pơ and Preah Keo could solve the dilemma of the kingdom. Preah Keo went to consult Preah Keo, and Preah Keo decided to transform himself into a cock in order to help solve the kingdom. When the Khmer cook found the cook of the king of Siam for the second time, the Khmer cook who was really Preah Keo won. The king of Siam was very angry and wondered a bit as well how such a small Khmer cook could kill his larger bird. Maybe the Khmer had used some kind of strong magic. The king of Siam thought. The king of Siam refused to be defeated. However, he asked for another fight, this time between elephant. Preah Keo again changed his form to become an elephant, and thus the Khmer elephant defeated the elephant of the king of Siam. The king of Siam was furious and wanted to know by what magic the Khmer were always winning. He therefore had a magical bowl made out of menthol and yet again invited the Khmer king to a fight. This time between bowls, Preah Keo realized that he could not win this fight, and so he told his brother to be alert. If Preah Keo began to flee the fight, Nương Pơ should know to hold fast to his tail and thus to fly off with them. When the time to fight came, Preah Keo struck gallantly against the magical ball, touching him 3 times. Knowing he couldn't win, however, Preah Keo turned and ran toward his younger brother. Preah Keo and Nương Pơ held tightly onto Preah Keo's tail, and the 3 of them rose into the air and flew away with the Khmer and the Siam, who had been watching the fight, started in amazement because the king of Siam desperately wanted Preah Keo and his power for his kingdom. He ordered his soldiers to give chase and cut
ព្រះគោនាងពៅ held the tail of ព្រះគោ for a long time, but at last she had to let go, falling to seeing his wife fall. ព្រះកែវ also let go for the tail and fell to her side. នាងពៅ begged ព្រះកែវ to continue running since the soldiers of the king of Siam were close behind. Then he died and ព្រះកែវ ran off now, knowing that នាងពៅ and ព្រះកែវ had let go of his tail. ព្រះគោ returned, found his brother, and the two of them flew off again, flee from the Siam. លើកក្រោយនេះស្ដេចមានការព្រួយព្រះទ័យយ៉ាងខ្លាំងព្រោះមិនដឹងជារោគមួនឯណាមកជល់ឈ្នះមួនស្ដេចសៀមព្រះអង្គបានឲ្យពួកសេនាស្វែងរកមួនខ្លាំងពូកែគ្រប់កន្លែងលុះពួកគេដើរទៅបានជួបនឹងនាងពៅដែលបាននិយាយតាមដំណើររឿងព្រមទាំងត្រឡប់មកវិញយកដំណឹងនេះទូលថ្វាយដល់ស្ដេចពេលនោះស្ដេចនិងបុត្រីទាំងអស់បានយល់ឃើញថាត្រូវឲ្យនាងពៅជាមួយព្រះកែវដោះស្រាយរឿងនេះព្រះកែវបានយករឿងនេះទៅប្រាប់បងពេលនោះព្រះគោសុខចិត្តប្រែក្រឡាជាសត្វមួនដើម្បីជួយដល់នគរទាំងមូលពេលជលលើកនេះមួនខាងស្ដេចខ្មែរឈ្នះខាងស្ដេចសៀមធ្វើឲ្យស្ដេចសៀមខឹងយ៉ាងខ្លាំងហើយឆ្ងល់ថាហេតុអ្វីបានជាមួនស្ដេចខ្មែរមានមាឌតូចសោះអាចសម្លាប់មួនគោកដ៏ធំរបស់យើងដូច្នេះនេះប្រហែលជាមានឫទ្ធិបារមីអ្វីហើយមើលទៅស្ដេចសៀមមិនអស់ចិត្តក៏បបួលប្រជល់ដំរីម្ដងពេលនេះព្រះគោត្រូវប្រែក្រឡាជាដំរីដើម្បីជល់ម្ដងទៀតលើកនេះដំរីខ្មែរឈ្នះដំរីសៀមដដែលធ្វើឲ្យស្ដេចសៀមកាន់តែខឹងនិងចង់ដឹងថែមទៀតលើកក្រោយសៀមបានរៀបចំគោយន្តធ្វើពីដែកហើយមកបបួលស្ដេចខ្មែរប្រជល់ទៀតលើកនេះព្រះគោដឹងថាច្បាស់ជាចាញ់គេហើយក៏និយាយប្រាប់ប្អូនឲ្យប្រុងប្រយ័ត្ននាំនាងពៅចូលមកក្បែរប្រលានប្រយុទ្ធហើយត្រៀមត្រោងតោងកន្ទុយដើម្បីហោះរត់ចេញលុះដល់ពេលជល់ព្រះគោព្យាយាមជល់ជាមួយគោយន្តយ៉ាងខ្លាំងព្រះគោបានបោលបុកគោយន្តរបស់សៀម3ដងដឹងថាមិនអាចយកឈ្នះបានក៏រត់មករកប្អូនភ្លាមព្រះកែវនាំនាងពៅតោងកន្ទុយបងហើយព្រះគោហោះវឹងចេញទៅធ្វើឲ្យផ្អើលអស់ទាំងខ្មែរទាំងសៀមតាមមើលហើយស្ដេចសៀមនឹកចង់បានព្រះគោយ៉ាងខ្លាំងក៏នាំពលទាហានដេញតាមចាប់ចំណែកនាងពៅតោងកន្ទុយព្រះគោយូរទៅក៏ធ្លាក់ចុះមកដីព្រះកែវឃើញដូច្នេះក៏លែងដៃចុះមកតាមនាងពៅពេលធ្លាក់ចុះមកដល់នាងពៅបានផ្ដាំព្រះកែវឲ្យរត់ចេញទៅព្រោះពួកសៀមតាមជាប់មកពីក្រោយហើយនាងក៏ដាច់ខ្យល់ស្លាប់មួយរំពេចព្រះកែវរត់ចេញទៅឯព្រះគោដឹងថាលក់ប្អូនធ្លាក់ចុះក៏ចុះមកតាមជួបនឹងព្រះកែវក៏នាំគ្នារត់គេចពីពួកសៀមជានិច្ចខ្ញុំសូមស្លេះតែប៉ុណ្ណេះនឹងអានជូននៅភាគបន្តសូមអរគុណមិត្តភ័ក្តិបងប្អូនសូមជួយ Subscribe ក្នុង Channel YouTube ខ្ញុំមួយផងទុកជាការលើកទឹកចិត្តដល់ខ្ញុំក្នុងការផលិតវីដេអូជូនចំពោះមិត្តភ័ក្តិបងប្អូនរាល់អត្ថបទលើកទឹកចិត្តនិងរឿងនិទានខ្ញុំដាក់នៅក្នុង Channel YouTube ទាំងអស់សូមអរគុណ